Dini tam ko tenang ka, tak nok mingang baik kenapa? Tam ko tenang ini nanti orang tak paisoi namanya. Ini telepon kaisa kabar mangkasi ni kau jadi bisa sangcuk kau tanah thang kabar so kaje punci kau kini auto kunci atau kaisa polis attend kanya bag nang nai ni. Kaya mulai sing pakai dia sarok ni dia sarok sasu bajan dia sarok borong ni jin thangi sasu yamo gojo borok thangi bong no tui pakai ke bong kem potong. Gang orang faimani pore public ro bekok saka public ro sauje bos borok khoka angkai to FR kaisa nang nai sing FR nang nai angkai tabuk to kisu public gathering khai tongtha borok FR ya o je sikok hinjang rong si bong yakon nang angkai ain mutabik ang to dime ya angkai tabuk sing sakabai jini authority bekok sai tongta borok tom decision Khongnar ka borong sir. Khongnai bro ako tolo side ni sir. Bum tung ro tang tak bo kala khaimi ako laine asti. Khor busuk bor khorong nei. Bro khaimani gang kai automal khumbai. Bro bongni statement moto khai to bro sabu bor kathol ekta ti mangkha ti bong khori pai bro yango thana ni nei men ru to kanan hin ongkor pai bo. Engkai gel phaimani pore engkai buri masa bono buthari ka engkai pore khai ko ekjon chala thangli gathering klai bro no sikok ni dom bu ka amo aisa. Sikok ni dom bu ka sir. Gap ki serai de je bos. Na bole ang botak semi. Angke boni pokho bono gri. Public hai ni bo joto soito ni meya ar bong kono bang soito ni meya. Thik ase sing inquiry khlai nai tojon to khlai nai FR mang sing register khai nai. Neng ka kol to sain lega sir bro ba mane bro khor tam ni bagi phaiman. Subo mane o khongai ra khungsang ida. Bro kito sawa ko tolani reserve phaipung bor kathalo. Ge bor kathalo ongkori pai bro yango men ru to kai thang sine hini yang ti phaiun sa to. Soikok bok sikok mane sikok yan sawa. Bro sikok yan no. Nona samanita. Da cha ambai sir.